Inottú ruki faro né? UCR de Gen Z miliyóre kemor mazé youth movement gorédde bóle kem cánti goríbolla. Asé kem manor mazé oindra diyé. Ehón tará asé hoçé, mamela yián tará zoriya óiye de no fán goríyore luwai táikke. Yá goró na kemor cánti. Otóba hoitó sádde mainly tuáñra Gen Z kemfot no Arkanot zogói. Gen Z ókkolor demand óiyan, kemfot maramari no goijjó, kemfot politics no goijjó, kemfor mazé maincóre húmki no diyó, kemfor mazé dhoilla bodhoilla dol no banaiyó, kemfor mazé tuáñra maincóre dhorbor, mane, endilla ki ókkol no diyó, threat ókkol no diyó. Tuáñrattún gorá foille, just go to Arkan, not in camp that belongs to Bangladesh. So, ehón añárar maincé ki saá de, mane házinna gas lagai, binna gumot turi gula háito saá. Yián óilde añárar maincór ekkán obbác. Ze honó ekkán sis, ze honó ekkán ham gorí mottóre, tará ki gorédde, ki goríbo de, en de, ziyót dergói, hosúr banai féler, dukkót dergói, tuáñra inottú ruki faro né, tuáñra saiyó de kemore cánti goríbolla. Yá kem keén óiye, cánti óigiyoi falla, yá kem cánti óigiyoi falla, tuáñra de nizamot asó ehón, yá tóile kem cánti óigiyoi de no yá. Ó mor Gen Z báiyain ókkol, tuáñra horé lukai asó ehón? Bangladecór kemor mazé góttu manúic neli no farer. Dóri dóri óre beggúnore ziyólot di féler. APBn fulice baijja baijja gólai der. DGFI ye baijja baijja gólai der. Ó yá, no yá, bazi zargói. Tuáñra giyógói hoçé ehón? Yián to tuáñra zibá niki youth movement uggúa goijjó, híbar age kemman nirafot accíl, tuáñrattú yián bordac no óiye, tuáñrattú yián gom no lage, kemor mazé asé tuáñra oindra di félaiyó. Bolar bahar mazé. Maincé hoódde ki, Gen Z hoódde hín kemfor mazé ki? Gen Z kemfot ki? Ar Gen Z kemfor baire ki? Mane itará añárar maincé saá de ki, ehón, mane ze honó ekkán ham ehón gorí félaibolla. Otóba hoitó sádde mainly tuáñra Gen Z kemfot no Arkanot zogói. Gen Z ókkolor demand óiyan, kemfot maramari no goijjó, kemfot politics no goijjó, kemfor mazé maincóre húmki no diyó, kemfor mazé dhoilla bodhoilla dol no banaiyó, kemfor mazé tuáñra maincóre dhorbor, mane, endilla ki ókkol no diyó, threat ókkol no diyó. Tuáñrattún gorá foille, just go to Arkan, not in camp that belongs to Bangladesh. So, ehón añárar maincé ki saá de, mane házinna gas lagai, binna gumot turi gula háito saá. Yián óilde añárar maincór ekkán obbác. Ze honó ekkán sis, ze honó ekkán ham gorí mottóre, tará ki gorédde, ki goríbo de, en de, on de, añára, añí sóho añárar koumor ekkán obbác, añára zeddúr dekír, eddúror bútoror experience. Te añára cóñço cóñço example ókkol añárar muúntu fori zagói to asé to. Ki? Añára códor ainná uggúa ehón foóir gorí ehón faní hái no faro hoddé iín ekkán example. Ene faik uggúattún faní háibolla buli hoddé hodún mehénnot gorá fore. Faik uggúa gola biccót faní háibolla, íba gola biccór mazé abar faní arek dhákottú aní faní di diyóre gola fore. Faikor faní, ehón faik gañri mottóre, ehón faní hái no fare, kessú sibiyóre félai diya fore, bout din wait gorá fore. Ar bañs thaimor mazé faikottún ze faní neile beci balu neile de asé, hosara neile de asé, bac neile de asé, ótolla faní ziba faik buá gorá hosto bisto gorí, bañs thaimor mazé íba useless, íba estemal gorí no fare, din dila zagat fori zagói. Yá yó Gen Z ziba asé, íba just 2-3 din, 10-12 din, 15 din ódde. Youth asé añárar bútore, lekin íba aiccé de beci deri nor. Beci shortor bútore aiccé. Toi íbare endilla gorí tuáñra namonzur no goijjó, endilla gorí tuáñra íbare demotivate no goijjó, mane himmot hárai félaibolla, ítarar himmot ítara hárai féle de, sis híyanore tuáñra no hoiba, no goríba. Kiyólla? Yíanore añárar zedún lidar e zabote tuáñra fúinno deikkó, nize no dekíyore fúinno de, bafdadattú fúinno de fólana lidar accíl, endilla uggúa lidar accíl fúinno de asé de, ítara foijjonto ekkán acá goijjé de sis yían. Ki? Añárattú añárar decóre azad goríbolla, añárar koumore azad, liberate goríbolla, azad goríbolla, añárattú uggúa endilla generation laibo, ziba himmot ola ówa foribó, educated ówa foribó, mane, áfore lamba, bengore baiththá hoó de héndilla ówa foribó, mane, kiyóre no dhoraiyóre nizor sóiyi hókolla abas tulé de héndilla ówa foribó. Tóile ekkanattú ekkana, ekkanattú ekkana ói zaibó de. Yá ítara nizor communityr bútore, Pewan Jongor bútore, ziín hodún bekanuni ham ókkol soler, ziín hodún nahók nizor koumoré nize zulum gorédde endilla ham horos ókkol toler, ítara zudi iínoré abas tuliyóre zudi exercise goríyore, practice goríyore, kissú zudi himmot toiyar gorí faijjé de tákile, ítara iín tuliyóre, iínoré saf goríyore gorí faijjé de tákile, mane, toi ítarattú himmot baribó. Toi ítara aste aste muúmikká zaibo de. Ítara ete fúñt gorí toiyar ói, ete hailla binna, intin hañdót loi, ete lomfen tomfen fiñdi, ene sul tul lamba gorí, uthal uthal bazu, bodda bodda bazu gaat didi, mura goli loi noóibo ehón. Experience or dorhar. Honnán keéngoillé císore zaibo dé. Mane honnán honnán baade, iín ítarattú eçé experience gora foribó. Iín ítarattú goríyoré kissú cíka foribó. Tóile ítara zudi ekkán hamoré zudi goríyoré zudi faijjó dói tákile, ítara muúmikká beca beci ham gorí faribó. Tóile hodún manúic zara na mediar experience asé, na content banade experience asé, na tara honó ekkán ham loiyóre, yían loiyóre continuously laiggá asé. Ítara Saudír kuttar dhoilla. Góror modde zara zara aiyé, tara tara ebá kúli kúli mottor ekka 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 kilo. Saudí lo. Tar mane, hodún hodún eén báiyain asé dé, ítarare ze oñl de, te norom gorí félai fare. Ze oñl de, te Saudí loi fare. Faijja tiyar Saudír kuttar nani. Mane, eén hodún content creator, video banaiya ókkol, añárar somazor bútore bair ói giyói. Ítarar hotáre maincé beci fosón goré, kiyólla goré dé. Ítara Saudír kutta. Háilla ítiyo estemal gorí faribó ítare, étalla ítiyo ítare estemal gorér, ítar video sar, ítar video re support gorér. Lekin without experience, íte eçé aiyóre dhoilla bor dhoilla hotábattar ókkol hoór. Toi añárar maincóttu foriso gorí fara foribó, hód gorí fara foribó, honnúa sóiyi hotá hoór, honnúa besóiyi hotá hoór, honnúa hókkolla ham gorér, ar honnúaye lamba time mutafek añáráre ekkán ziyán añára aij foijjonto duk faidde asé, yían mutafek hone loi zai faribó, ar hon ciz gua, hon maincór dollúa lamba time foijjonto thikibó. Iín beggúnottú experience gora foribó. Mesal ottorore, tui bazarot giyó, tuáñttu tiañ lagibó 1500 tiañ, tui uzu 1500 tiañ loi giyó. Tuáñttu héçe zaiyóre, 1500 tiañ tuáñttu mal lagibó, tui 1500 tiañ loi giyó. Ene, tui ekkán ciz forana maigge hái no faro. Ene, yá yó ziíne tiañr bol loiyóre ham gorér, iín óilde limited ham. Iín óilde hotókkonor mazé fura zagói, hotókkonor mazé céc ói zagói, íte nize yó no zane. Ene, ze tiañr bolla ham goríbo, ene, ze bái berador bolla ham goríbo, ze héndilla ekkán, mane, oinno zonor bol loiyóre ham goríbo de asé, tiañr bol loiyóre ham goré de asé, bái berador bol loiyóre, guccír bol loiyóre, eganar bol loiyóre ham goré de asé, manúic inor ham in óilde limited. Ene, ítarar uggúa címa táke, ítarar uggúa címa ói zagói. Ítar címa, báiyor bol goródde óile báiyor loi ítar címa. Ítar bái zudi bodor gorí ítar loi eddin uçé de to hoór há. Ítar bái loi ítar loi zudi eddin no monodde tákile ítar sáñt giyé. Tóile ítar limited dur céc ói giyé. Tóile tiañr bol goródde tákile, dóro ítattú ekkán dhoóñr musibot ói giyé, ítar tiañ beggún héçe estemal gorá giyé goi. Otóba ítar tiañ ham goitté goitté, ham goitté goitté, mane estemal goitté goitté furai giyé goi. Tóile ítar limit ó furai giyé goi. Tóile yá yó, iín hodún tiañ fucár hamot do, baade egana guccí bái berador ókkolor bol, guccí ókkolor bol loi, mane ar ekzonor bol loi, iín óilde hodún limited. Iín hodún címa ola ham. Iín buçur gorí furai gile goi mottoré, ar ekzonor bol furai giyé mottoré, ítar ham ó tiyai zaiboi. Tóile yá yó, héndilla tiyai zagói de ham, héndilla adá adir mazé tiyai zagói de ham, añára beci support gorí félaiyi. Saiyó yó, añárar Rohingyar cúruttu lóti e foijjonto zedún ham dekór, iín beggún óilde limited. Beggún eddókon mazé tiyai giyé, beggún eddókon mazé tiyai giyé. Ekzone ar ekzonor bol gorí goijjé, ekzone báiyor bol gorí goijjé, ekzone organizationor bol gorí goijjé, ene ar ekzone tiañr bol gorí goijjé, bodor gorí ze furai giyé, limited céc ói giyé. Tóile yá yó, añárar koumor bútore ze maincé aij foijjonto acá gorí táikke, añárar hoicca fuaindottún, añárar elomdar báiyaindóttu tíaiyóre añáráre muúmikká loi za foribó, añáráre añárár decór azadi loi diya foribó hoiyóre báfi boi táikke de hodún manúic nái, otóba acá goródde hodún manúic nái, ei manúic ín yá tíaiyé diya. Te tuáñra ehón tíai mottoré soódde ki, ó tuáñra Arkanot zogói tíaiyó beci bála óiye, tuáñra educated fuain ókkol. Endilla noó. Foribólla cúzuk do, goríbolla cúzuk do, time do. Mane, manúic ókkolttu entán loibolla buliyóre, fua fere guñça 6 mac, 9 mac, mane, 9 mac, 10 mac, 12 mac, 1 bosór fonná kiyólla fora de. Lastottu bosór entánor mazé fas óibolla. Yá yó tuáñra báiyain ínore, tuáñrar bútore kissú, añárar bútore kissú somossá ókkol asé de, ínore somadan goríbolla cúzuk diya foribó. Zudi cúzuk no do, hétara ín goríyore zudi himmot no fa, otóba ítara ín gorí no fariyóre himmot árai félailé, hétarar ziyán main target asé, yían mazé ítara zabolla buli himmot no faibo. Hámaka himmot diya foribó. Tóile ze honó family mazé do, bafe ók, báiye ók, fuainde ók, báiyain, maye ók, tui beça no faribi, tui fut no faribi, en hoiyóre hoó de, ei manúic híbaye ítar bodda himmotore hárai féle de. Mane, yá yó tuáñra manúicore himmot hárai no félaiyó. Tuáñra ítarare himmot do, tuáñra ítarare bol do. Tuáñr góror familir fua uggúare zudi tuñí himmot no dile, tuñí bol no dile, íte Aijja na ettór niyan gorí faribó, hailla ettór gorí no faribó, hailla yíat hailla ettór gorí no faribó, yíar hailla ettór gorí no faribó. Íte ettór goríbolla kucíc goríbo de thaimor mazé, tui zodi no faribó bóli hoós, íte yíat tuáñre cóñçot nise aái zaibói. Tui zodi ófuttu yían faribí hoilé, íte hailla tuáñr hotá sára yían goríbolla kucíc goríbo. Tuñí zodi arekká bol diyo de dekíle yíano goríbo. Mane no faille gorí félaibo tuñí zodi bol dile. Yar baade yían goríbar cómot de tuáñttu íte fusár edde no goríbo, íte nize baade try gorí gorí félaibo. Tóile tuáñttu yían goríbolla cúzuk diya foredde, íte yían try goríbo, no faille tuñí arekká bol diba. Zodi yían faijjó de dekíle, aiyédde hailla, íte tuáñttu fusár edde no goríbo, nize baade yían goríbolla try goríbo. Mane try gorónor baade faribó yó. Kiyólla ítattún extra bol asé. That's you. Íba tuñí. Híba tuñí, zibáye tuñí ettór niyan goríbolla bol diyo, híte mone mone hoódde ki, añár fúañti añár baf asé, añár fúañti añár bái asé, añár fúañti añár ma asé, añár fúañti añár attiyo sózon egana guccí asé. Tóile añí hámaka faijjum, zodi añí gorór goríbar cómot de, eçé zodi añí accident ói de dekíle, añár ma baf añáre kúciye kúciye dabai ocúd goríbo, sólibo, falibo. Kiyólla añár ma baf añár sáñte asé de tálla. Yíaye tuáñttu sáñt diya foribó. Mane sáñt no dódde dekíle kiccú gorí no faribó. Toi añí acá goijjum beggúne ze honó ekkán báiyainde ham gorédde, otóba nizor cóñço ókkole ham gorédde, iínor mazé sáñt diba. Lekin sóiyi óile, mane hás ham óile, nizor koumolla laf ódde ham óile. Tuáñra enne hoódde ki gollot hamor mazé sáñt do, gollot maincór fúañti sáñt do. Lekin gollot manúic honnúa, sóiyi manúic honnúa, ín tuñí dekíle mottor fai fara bade ekkán hotá. Tuáñr dekíle mottor fai fara foribó. Manúic íbar background, manúic íbar activity, manúic íbar, mane manúic íbattú hoddúr idea, hoddúr demak asé hoddé, cés iínoré tuáñttú saá foribó. Tóile yíayo tuáñttú zedún báiyainde ela ekzon arekzon dawot diyóre, elóm ola ói baade yó arekzonoré dawot diyóre ham ekkán gorédde asé, yían mazé tuáñttú sáñt diya foribó. Tuáñre elómdar báiyainde dawot dedde ela. Tuáñre elómdar báiyainde guide goríbolla saádde. Mane, tuáñre sóiyi maincé guide goríbolla saádde. Mane, tuñí elómdar manúic uggúa zodi golti goijjó de ói tákile, tuñí yíanoré ettéring gorí hoilé dó, yían ettór ói zaibói. Zodi tuñí gollot maincór uggúar babote gollot hotá hoilé yó, hétattú ín honó hanot no zaibó, honó demakot no lagibó, héte ín honó diyan no dibó. Hétattú hóraf ham gorí adot asé, héte yíanoré arekkán hóraf ham diyóre rukí félaibolla kucíc goríbo. Tóile gollot maincór sáñt diba, gollot maincór babote tuñí zodi eén báfi raikkó de ói tákile, íte gollot goillé ítar babote añí hotá hoiyúm. Héndilla mone goró de ói tákile, íte ín care no goré. Hétattú gollot gorí adot de tálla, hétattú gollot goríyore hotá fúniyore adot de tálla, íte ínoré care no goré. Ótolla gollot maincór sáñt dite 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 tuáñttú adot ói zaibói, tuáñttú addicted ói zaibói. Ótolla sóiyi maincór fúañti sáñt dibolla kucíc goríba, hás manúic honnúa nize baze foriso gorí loiba. Assalamu alaikum. DBI, DGFI, CID ókkol ai ai, security force ókkol ai ai, ABPN police ai ai, bekusuri manúic ókkolore eéñte dóri loi zalai zaiyóre, hosúr ekkán dhali diyóre, manúic ínoré ziyólot dergói, hosúr banai féler, dukkót dergói, tuáñra iínottú rukí farór né? UCR edde Gen Z miliyóre kemor mazé youth movement gorédde bóle kem cánti goríbolla, asé kemor mazé oindra diyé. Ehón tará asé hoçé, mamela yían tará zoriya óiye de noó fán goríyóre luwai táikke. Yá goró na kemore cánti, tuáñra yá hoçé giyé goi, tuáñra noni kemore cánti goríba hoiyé de. Youth movement gorí, Gen Z kualai, UCR or member kualai, Mahamudullah báiyolla justice tuadde, RCPR or image ore damage goríbolla, RCPR or image ore hóraf goríbolla, Mahamudullah báiyore bahana diyóre, ziín tuáñra goijjó, híin goríyore, kemp manor mazé oindóra diyó. Oindóra donor zoriya, RSO ye aiyóre, Abdul Halimore mari féler, Rus Kamalore mari féler. Toi tuáñra manúic iínoré basai faijjó né? Ehón kempor mazé ziín niki Bangladecór DBI, DGFI, CID ókkol ai ai, security force ókkol ai ai, ABPN police ai ai, bekusuri manúic ókkolore eéñte dóri loi zalai zaiyóre, hosúr ekkán dhali diyóre, manúic ínoré ziyólot dergói, hosúr banai féler, dukkót dergói, tuáñra iínottú rukí farór né? Tuáñra saiyó de kemore cánti goríbolla. Yá kem keén óiye? Cánti óigiyoi goi falla. Yá kem cánti óigiyoi falla. Tuáñra de nizamot asó ehón. Yá tóile kem cánti óigiyoi de noó yá? Ó mor Gen Z báiyain ókkol, tuáñra horé lukai asó ehón? Bangladecór kemor mazé góttu manúic neli no farer. Dóri dóriyoré beggúnoré ziyólot di féler. ABPN fulice baijja baijja gólai der. DGFI ye baijja baijja gólai der. Ó yá, noó yá, bazi zargói. Tuáñra giyógoi hoçé ehón? Yiántu tuáñra zibá niki youth movement uggúa goijjó, híbar age kemp man nirafot accíl, tuáñrattú yián bordac no óiye, tuáñrattú yián gom no lage, kempor mazé asé tuáñra oindóra di félaiyó, bolar bahár mazé oindóra diyó, yala, bolaye, hosúr ola manúic no sar, bekosúr ola manúic no sar, beggúnoré hoñra cúru dórer, tuáñra iínottú basai farór né? Yá tuáñra giyógoi hoçé? Kempor manúic ehón dukkót fori giyógoi. Tuáñra basaibólla nili aiyó na, Gen Z movement goró na, youth movement goró na, UCR or member yá kuwaló na, justice yá tuwó na, Yá kán tuáñr justice? Yá horé giyói tuáñra? Kemor mazé yala ai ai dur duc mari mari bekosúri manúic ókkolóre mari féler. Nirafot accíl de císanóre tuáñra hóraf gorí diyó. Yián furafua tuáñrar uore zimma asé. Tuáñra yá luwai tákile ham noóibo. Tuáñra tañr bútore luwai táikko de éntun neeli aái zogói. Koumoré yá modot goró tuáñra. Ehón lagedde koumottú tuáñrar modot. Ze thaimor mazé tuáñrar modot no lage, hé thaimor mazé tuáñra modot goríbolla awaz tuillíla. Ze thaimor mazé tuáñrar awazoré zorurot óiye, hé thaimor mazé tuáñra horé luwai giyói. Ó mor UCR or Gen Z youth báiyain ókkol asó, tuáñra ziyán goijjó yían gollot goijjó, tuáñrar gollot tuáñrattú ehón ehsas óiye né? Tuáñra iín ki goijjó de? Kemor mazé maramari cúru gorí diyó. Yá duizon mori giyé goi, ar suiye duizon mari félaiyé already. Aró hodon mori zagói, honikka hoi no fare. Aññí hók hotá hoóide manúic, aññí tai no fari, aññí honikka no dhorai, aññí hoi fari, tuáñra añáre dei no fariba, añáre gail diyaibá, kiyólla hotá ziín hoóir, ín tuáñrar ulda. Aññí hók hotá zar ulda óibou goi hoói zaiyum. Ín tuáñra goijjó de, duloinor fuaye hoibó. Kemor mazé e mamalagán yar age no accíl. Yián tuáñrar zoriya óiye de, tuáñra dóra diyé de kemor mazé óine yián. UCR hoóde, United Council of Rohingya hoóde ítara. Ítara goijjé de iín mamala. Tuáñra yá luwai kiyólla giyó goi? Kemor mazé oin dóijje de thaimot tuáñra aiyó na yala faní loiyóre oin nifai dó goi. Ze thaimor mazé tuáñrar faní zorurot no, hé thaimor mazé tuáñra faní dóibolla, faní maribolla tuáñrattú dua diyóil. Tuáñra zorurot lage de thaimor mazé tuáñra hoçé hañzi giyó goi? Iín ne tuáñra Rohingya koumor hédmot goródde? Háire nosíb, iín ki goillá diya tuáñra? Bolar bahár mazé oin dórai di kemp mane nosto gorí dila. Acá gorír ze oin tuáñra dóraiyó, hé oin tuáñra nifai dibolla buliyóre morotfua boniyóre aibá. Assalam.